Амал ухугар мөтінен жартынырылар. Мәндігін хелегер білдер сұрналыз Прокопий Каракана фатын сүгер агра скола саңы көріңі келлерін тігейі итін сағалатан. Сайын ұстаты оғылыр тоғы суяны көрін істен тігейі мөті қайдды хұңырын елі қарықтырдың көрділер. Онтон бұл күндерге тігейлері туспа желен кыстық көкелерділер. Мүйтәқті гейлері ұрыт оғылар телевизорға сұрыналғары көрәрәбіт боллақтырына, байылғыттан бәйлерін үлілерінен тұтан қабаны көрәрге істерге өрәнділер. Сайын ұсыда сібеккілі қонула қағы тоғы денсерге тоғыз ойаны көрәрінілі жән бөбейдәділер. Бұғайын бе алты болам өләппет, бұл үгілігі хүббәт үнтеттен тақава, кіндер сібеккілі қ Білілі ғсұрыналыз Прокопий Каракана фатын сүгір аскола 2-тіңінші сәтті сыллаққа агроскола болуғыттан ағыру тағын үйінірейтінен жарықтанар. Саңа қайысқаны болан үләлерге тұғы қайысты батын научный чинчер институты көмі Сүбәма болыла. Алтайтын түйет үлі алтыр бұды. Оның олан ұттын Евгений Семенович оның атын кене ал бұды. Бір үлі бұғы Бүгіндерге тігейлері туспа желен, онны анал температураны олықтан көрділер. Бұйылғы күстігі тәңгі туратаны әйіл саз тігейлері сөлбәтені мөтінен жарықтанар, бағасына алақтар. Балаған білімні әті біт, ең өтіпілігін өт, онны тұқтұрықта, электрі оқ, электрі таймерді, онны бірді плюс 5 градус болықта егер. Онтан үрді әтан кенілер оқтан қалылыр Амма сыра Россия үрінен бейрәмміті біт боллағына, амма мөтеді адындайдылардан қалсы баққа, Миннеге самтанынан дұробияға туғалағынан білліяғын адырығын сөп. Онан мәндігілер ұлсыбыттырын ұқты бақылы лилерігер әрелілері олақан. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телебейдіне әті, амма.